Ream di Abiam in Jude, dal 913 fintremai al 912-911. Tal an 18 dal re Gjeroboam, fi di Nebat, Abiam al deventà re di Jude. E al regnà par 3 agns a Gjerusalem. So mari e veve non Machee, fie di Assalon. Al lè daûr di ducj i pecjâts che al veve fat so pari prin di lui, e il so cûr nol fo dut intîr pal Signôr so Diu, come il cûr di so von David. Par rivuart di David, però, il Signôr so Diu i lassà istès un lampion a Gjerusalem, metint so fi dopo di lui e sparagnant Gjerusalem. David, in efiets, al veve fat ce che al jere just pai voi dal Signôr, e nol veve straviât in nie di ce che i veve ordenât in dute la sô vite, lassant di bande il câs di Urie l'Etit. Il rest de storie di Abiam, dut ce che al à fat, no isal scrit tai libris dai anai dai rês di Jude? Abiam e Gjeroboam a forin simpri in vuere un cuintri di chel altri. Daspò Abiam si indurmidì vie cui siei vons e lu soterarin te citât di David. Impen di lui al lè sù so fi, Asee. Ream di Asee in Jude, dal 912-911 fintremai al 871-870. Tal an 20 di Gjeroboam, re di Israel, al deventà re di Jude Asee, e al regnà a Gjerusalem 41 agns. So mari e veve non Machee, fie di Assalon. Asee al fasè ce che al leve ben pai voi dal Signôr, compagn di so von David. Al parà vie de tiere i oms che si prostituivin pal Diu e al butà fûr ducj i idui che vevin fats i siei vons. Al cjolè ancje a so mari il grât di grande siore, parcè che e veve fate sù une porcarie in onôr di Asere. Asee al sdrumà chiste porcarie e le brusà te valade dal Cedron. I lûcs alts no sparirin dal dut, seben che il cûr di Asee, par dute la sô vite, al fo dome pal Signôr. Al puartà tal templi dal Signôr lis ufiartis consacradis di so pari e ancje i siei regâi, arint, aur e furniments. Fintremai che forin in vite Asee e Basee, re di Israel, si baterin fra di lôr. Basee, re di Israel, al marçà cuintri Jude e al rinfuarçà Rame par blocâ il passaç di Asee, re di Jude. Alore Asee al cjolè l'arint e l'aur che a restavin tai tesaurs dal templi dal Signôr e chei dal palaç reâl. Ju consegnà ai siei fameis e ju mandà di Ben-Adad, fi di Tabrimon, fi di Chezion, re di Aram, che al jere a stâ a Damasc, cun chist mes: Un pat fra me e te, fra gno pari e to pari. Jo ti mandi un regâl di arint e d'aur. Va, romp il to pat cun Basee, re di Israel, di mût che si slontani di me. Ben-Adad al scoltà il re Asee e al mandà i sorestants dai siei soldâts cuintri di citâts di Israel. Al cjapà Dion, Dan, Abel Bet-Machee, dut Chinerot e ancje dute la tiere di Neftali. Cuant che Basee al vignì a savêlu, al fermà i lavôrs a Rame e al tornà a Tirze. Il re Asee al clamà dongje dut Jude, dal prin al ultin, a tirarin vie i clâts e i trâts che Basee al veve rinfuarçât Rame, E cun chel materiâl il re al rinfuarçà Ghebe di Beniamin e Mizpa. Il rest de storie di Asè, dut il so valôr e ducj i siei fats, no isal scrit tai libris dai anâi dai rês di Jude? Dome che cuant che al deventà vieli, i vignì mâl tai pîts. Asè si indurmidì vie cui siei vons e lu soterarin te citât di David, so von. Impen di lui al regnà so fi Giosafat. Ream di Nadab in Israel dal 910-909 fintremai al 909-908. Nadab, fi di Gjeroboam, al deventà re di Israel tal secont an di Asè, re di Jude, e al regnà par doi agns su Israel. Al fasè ce che al Signôr no i leve, al fasè precîs di so pari, i stes identics pecjâts che al veve strissinât ancje Israel. Basè, fi di Achie, de cjase di Issacar, al fasè un complot e lu sassinà a Ghibeton, citât filistee che Nadab e dut Israel e stavin sidiant. Basè lu copà tal tierç an di Asè, re di Jude, e al regnà tal so puest. Deventât re, al fiscà dute la cjase di Gjeroboam, cince sparagnant un, fintremai che le splantà di fonde fûr, seont la peraule che il Signôr al veve dite al mieç dal so famei, Achie di Silo. Pai pecjâts che al veve fat lui e che al veve strissinât Israel, e pe fumate che i veve fate montâ al Signôr, Diu di Israel. Il rest de storie di Nadab, dut ce che al à fat, chest no isal scrit tai libris dai anâi dai rês di Israel? Fintremai che forin in vite, Asè e Basè, re di Israel, si baterin fra di lôr. Ream di Basè in Israel dal 909-908 fintremai al 886-885. Il tierç an di Asè, re di Jude, al deventà re di Israel a Tirze Basè, fi di Achie, al regnà 24 agns. Al fasè robis che i displasin al Signôr, imitant il compuartament di Gjeroboam e il pecjât che chist al veve fat fâ a Israel.